lagan mig góð lagan með það. Nei, nei. Nei, ég sé bara hægt hægt. Nei. Jahanna maður auðvitað maður. Jahanna maður. Jahan. Hvað er ekki þetta? Nei. Það er því, svo því. Bushna wala ek expert ho thi aap itni usna bolta hai yaar par se main enemy se hat gaya bushna kya hua main correct report kar ek bushna ka wahan par se go point kar liya bus ya kal Вот я андром осыкин. Я Я не знаю, что это за Я не знаю, что это за